Tervist, minu nimi on Alvar ning täna näitan teile lühikest demo e-giidist. Et muuseumina e-giidi registreeruda, lehe paremal üleval nurgas on nupp sisene. Vajutage seda. Seejärel tuleb vajutada liitu muuseumina ning seejärel on vaja täita antud vorm. Vormi saab täita automaatikaga otsides ennast äriregistrist. Näiteks panen enda firma, kontrollin oma andmed üle, näen, et e-posti tahan kasutada teist, panen teise, tahan kasutada sama e-posti ka kontole. Panen enda nime, panen endale parooli, loen läbi ja nõustun kasutaja tingimustega ning seejärel loon konto. Nüüd on näha, et mulle saadeti e-mail kasutaja kinnitamisega. Lähen e-maili, kinnitan enda e-posti. Tehtud. Nüüd on mul küllaltki tühi pilt ees. Aga juba näen, et ma saan valida rakenduse keelt. Selle demo raames hoian rakendust eesti keeles. Paremal üleval näen ma, kellena ma olen sisse loginud. Saan näha minu profiili ning logi välja. Minu profiili alt saan muuta oma kasutaja andmeid. Nüüd vasakul menüüs jaguneb rakendus suuresti kolmeks. Üleval on audiogiidi osad, keskel on tagasiside osad ning all on muuseumi osad. Hakkamegi siis looma esimest näitust. Vajutan näitused, vajutan lisa ning näen, ma saan muuta oma näitust aktiivseks, saan määrata näitusele keeli, saan panna näitusele nime ning kirjelduse. Aktiivseks ma seda veel ei tee, kuna ma alles töötlen seda. Mind huvitavad eesti, soome ja inglise keeled. Panen näitusele nime, linnud. Panen ka näitusele kirjelduse. See näitus on lindudest. Nüüd ma tahan mugavalt ja lihtsalt selle ära tõlkida. Mõlema ploki üleval on tõlgi kõik. Tõlgi kõik näitab kokku, palju see tõlkimine maksab ning palju tõlkeid ta teeb. Hetkel on näha, et ühe sõna tõlkimine on üsna odav. Jätkan. Nüüd ma näen, et automaatselt lahtrit täidetele. Samamoodi tahan tõlkida ka kirjelduse. Vajutan tõlgi kõik. Näen, et kogu tõlkekulu on 0,06 senti ja 3 tõlget. Jätkan. Kontrollin üle, et kõik sai täidetud ja salvestan. Nüüd ma näen oma tekkinud näitust. Igal näitusel on QR-kood, mis viitab sellele lingile. See on hetkel meil privaatne, kuna me ei ole seda avalikuks teinud ja seda teeme hiljem. Nüüd näeme oma näituse üldandmeid, mida me enne lõime, näeme artikleid, mida meil veel ei ole ning külastuse statistikat, mida meil veel ka ei ole. Hakkame siis artikleid looma. Artiklid on sisuliselt nagu eksponaadid. Ütleme, et meie linnu näitusel on 2 lindu. Kuldnakk ning rank. Salvestan. Nüüd näen meie tekkinud näituse eksponaate. Ütleme, et me tahame kuldnokale lisada sisu. Teeme kuldnoka menüüst lahti, vajutame muuda. Siit saan lisada oma eksponaadile sisu. Saan lisada näiteks teksti, pildi ja audio. Kirjutan siis lühida jutu oma kuldnokast. Seejärel panen kuldnokale pildi. Ning nüüd asungi tõlkima. Vajutan nuppu tõlgi kõik. Näitab, et kogu maksumus on 0,03 senti. Kinnitan. Ja nüüd samamoodi saan ka teha lihtsasti heli oma kõikidest tekstidest. Ta võtab automaatselt iga õige tõlkerea ning teeb nendest helifailid. Näitab ka helifailide kogu hinda. Panen kinnita. Nüüd läheb veidi aega, kuni ta läbi töötleb ning juba ongi valmis meie helifailid. Saan ka neid siit kohe kuulata. That's a golden oriole. It lives in the forest. See on kuldnokk, ta elab metsas. See on kultanokka, se asuu metsässä. Olen oma loodud sisuga rahul, vajutan salvestan. Nüüd näen, et mu tekkinud sisu on salvestatud. Loon ka sama sisu kiirelt rongale. Nüüd, olles rahul oma näituse sisuga, teema ta avalikuks. On näha, et näitus on avalik. Nüüd, et näitusele lihtsamini ligi saaks, on ka võimekus printida. Kas siis iga eksponaadi juurde kleepsud
või näiteks näituse algusesse juhend. Avalikule lingile vajutades näeme, mida me päriselt tegime. Paneme telefoni vaatesse ning hakkame uurima. Ütleme, et me tahame näitust näha soome keeles. Nüüd telefoni vaates tekib meile väike kalkulaatori laadne menüü. Vajutame eksponaadile 1 ning näeme, et meie tekitatud sisu on täitsa olemas. Saame ka kuulata heli, Se on kultanokka, se asuu metsässä. vahetada keelt ning minna tagasi eksponaatide menüüsse. Ja nii lihtne see ongi. Nüüd vaatame üle küsimustikud. Küsimustikke saab luua peale vajutades lisa. Paneme oma esimesele küsimustikule nime. Küsimustik. Meid huvitavad eesti, soome ja inglise keel. Hakkan lisama küsimusi. Paneme meie esimesele küsimusele nimeks. Kuidas jäid rahule? Saame valida kas skaala, rippmenüü või vaba teksti. Esialgu jääme skaala juurde. Paneme, et meie miinimumsilt on halb ja maksimumsilt on suurepärane. Skaala on 10 palli süsteemis, panen salvesta. Lisan veel ühe. Ütleme, et meil on rippmenüü valikutest. Kas toit oli hea? Ei. Jah. Enam vähem. Olen rahul, salvestan. Ja loome ka vaba vormi küsimuse. Anna veel tagasisidet. Salvesta. Nüüd näen oma tekitatud küsimusi. Hetkel veel need on tõlkimata. Vajutades nuppu tõlgi kõik. Panen tõlgi kõik. Tekstid tõlgitud, tekivad siia iga küsimuse juurde tõlked. Saame oma tõlkeid näha ja muuta peale vajutades. Kui küsimuste järjekord mulle ei meeldi, saan neid siit loistades muuta. Selge. Nüüd pean registreerima ära tahvli, kus ma tahan seda küsimustikku näidata. Lähen vasakult tahvlid, lisan uue tahvli, panin oma loodud küsimustikku ja salvestan. Automaatselt tekib ka tahvlile QR-kood, mida saab ka telefoni vaates kasutada. Vajutan avalikule lingile, saan ligi oma tagasisidele. Saan samamoodi valida keele ning anda tagasisidet. Ja nüüd näen ka automaatselt oma vastust. Mõlemasse rakendusse saad ka lihtsasti enda brändingu. Näiteks hetkel oli mul audiogiid väga musta värvi, saab seda kõike siit muuta. Sama ka tagasisidega. Mõlemale tekib statistika, audiogiidi oma automaatselt avalehele ning tagasisidele ka avalik statistika. Lisaks saab muuta oma muuseumi andmeid, näha kasutajate tegevuste logi, hallata kasutajaid ning näha oma arveid. Lisaks, kui teil on mõni mure või tagasiside, saate selle meile anda lihtsasti vajutades all vasakul tagasiside nuppu ning täites selle vormi. Tänan, et kuulasite ning head kasutamist!